Hudul Mahamu. Salam dita saluna. Tapuji matuhata sa edehuria nomor 3 ayat 1 sampai ayat 2. Puji Jehovah. Hite-hite guarni di bata ama, do guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do guarni tondi parbadia, na tumopa langit do tanoon, amen. Ay na mangulo do hatani di bata, jala margugu bangula, jala tumajom siya sandok podang si dua baba, jala manorisi doi, rasi-rasa disirang hosa do tondi, akariring pe do udok, jala panguhum doi di parohaun do di pikiran ni roha, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, oleh Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marhanami, marhite-hite todimi. Asaolo hami manangihon, do manjalo hatam. Sai pahot mahatam di bagasa rohanami. Asalam imbaru jala lambadia rohanami. Sai rubima, asalam raposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Asa cupang hami hanguluan saliling-liling na. Amen. Tuhan Yesus, Raja di surga.
hamuma pati ni bata ima pati na perjulu satu pati pasapuluhon sonom malidok disi pati perjulu ahu du Jehovah di Batam ninna di Batatta dan jadi marakup ahu bainomu di Batam patik paduahon dan jadi ganomu jaladang jadi simanomu manang aha na di Banua Gijang dohok na di Banua Tongaon rodi nasi bagasan aik na diturun di tano yang gotong gabe si sombaon manang siuluan patik patuluhon dan jadi dohonong guarni di Bata yang gosotore dalanna ay hon uhumna do sugut akan amasine yang di guarna patik paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggu di dalam ari maulhamu nasa silomu alai anggo ari papituhoni ari paradiar ni Jehovah di Batam dui dan jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang buru manang laposom lahi-lahi manang laposom buru-buru ro dipinahamu ro dipangisi ni hutan ni halap pe na magibati hutam adionom ari ro ito palibata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di bahini do umbahen na di pasu-pasu di bata Jehovah hari paridan nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangopom mudu na torasmu asam bartua ho jala liling mangulu di tano nalilaw ni Jehovah di Batam diho patik paunopon unak ko mamunu patik papituhon unak ho mangalakku patik pawaluhon unak ho manakko patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata na sotutu marolondongan jolma patik pasapuluhon dang jadi halangan ni roham baga si dongammu dang jadi halangan ni roham donga saripe ni dongammu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lumbuna manang hodana manang dia pe ugasa di donganmu buhado paling di bata taringot tu patik sapului oddo ahudo Jehovah di Batam ninna di Batatta pergugol na satu dosan jala perimas siuluhon dosa ni amama tu pinaparna ro disundut patuluhon ro disundut papaton pinoparniaka nama sogoroa diahu lai asido rohaku diaka nama ribu-ribu akka nama holong di roha diahu naso mangolasi patiki ido saat na rak mangilugogo mahita turban di Bata laho mangulau nomor patik nai rak mai temandok ale tuan di Bata sapat gugui mahami mangulau nomor tu patik mi amin. Jehovah
Tatapoti madosatta tudebata martangi yang mahita. Oleh Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasaon hati goran nami. Na mangasaon asin roham na gudangido. Sehasima roham midasandok bangso nami. Saya samadosa nabi saluhuna. Saya sungguli maroha nami. Asamuba roha do pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si Pangulu kami. Amin. Tabigima bagabagan ribata taringot tuhasasan ni dosatta. Musat pe akaduluk jal humutal akarubian alai anggo parasin rohaku nasutupa musat sianho jalapadan ni hadamiaku nasutupa humordit ninna jahoba siasiho asangau pun mali di batana di gijang. Amin. Turbo epister di minggu tasadarion imasian ulaun apostel bidu 5 ayat sada 1 ayat 10 sada. Tajah langsung dijaham mamang teh. Bidu 5 ayat sada. Adong ma ujui sahala na margoar si Ananias rap dongan saripena di Sapira namang gadis tanona. Alay ni na si Petrus ma oy Ananias nang digo si bolisido haperoham lau manggabusi ton di parbadiai do mamorso de batuhor ni tanoi. Lai di tiop hoi, danggo diho, di gadis hopei, dang las tong guru diho, dia do ubahe na tubuh roham,
mabahin songoni dada jolma na ginabus midisi debatado. Alai disi dibege sananias hata odeng runggang ma ibana lastos hosana. Jadi biahatan hidup masude na umbegesa. Jadi hehema akanau poso disaputi ma bakena diusung ma tubalian laho mananom. Alai salpu arga tulu jom Roma donga saripenai dang dope diboto nama sai. Jala dipakulingi si Petrus maibana, pabua matuau, nasa odo digadi samutanoi, olo nasaido nina. Alai ni si Petrus mamandok ibana, buasa tung saroa hamung mangunjuni tol dini Tuhani, tagam ma namandok masuk ma akan lau mananom donga saripem, usungon nasida ma nang ho tubalian. Dungi pitorunggang ma ibana tujolona, laustos hosana, jadi dinabongoti akan posoi, nunga mate ibana didapoton jala diusung ma bakena tubalian, ditanam ma tulabung nidongan saripenai. Rak mete jaya sapuluh sada. Jadi hata hutan situ tu masude nasahure rodi nasa na ubegesa. Ima satna martua do manatu mangin hatan di bata jalan nopepsa. Amin. Tidak kumaha persertai songon tindakan idong atas aprasas pertibion rak mahita mandok au porsia di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dusan na tu palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak debata jahuba na sadai imanan ditibon si Maria na bagabian saton di parbadia andorak suabubuhan ido tu hatta na tumaon na berni di paungan selatus pajal lima dihaw pernah silang na tua tu menuturu dong ditanom asam gak mangulu dari patuluhon na itu surgu usamun di bata jahuba pergugur na suatu dosani di simai bana pimamula sugut tu tanoon manghumi halak na mangulu do na mate au persea di tondi perbadia jaladong sada huria nabadia huria topan yala Kristen akan nabadia do desani dosa do jatai namandok ulak mangulu sugut daging ni halak nang mate do dianguluan nasara suda. Amin. Salam. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Si patak kaso titing di minggu ta sadarion minggu peweluhon dong Trinitatis
tanggal 2 Agustus 2020 di halaman 4 poin 3 pajak konon situa. Sadarion Minggu tanggal 2 Agustus 2020 patupaoni huriat tedo acara pajak konon situa manang pasahaton tohonan hasituaon manang pendabisan situa tu 10 halak calon situa nong marsiajar learning nasalilengon. Acarai patupota di parmingguon sadarion tung sipul papungu pelean na paduahon anon. Guar-guar calon situa nanang majalo tohonan hasituaon boi di bereng tabel di toruna. Poin 4. Paborhaton pensiun sian situa sian ulaon parhaladon. A. Di hari Minggu naro tanggal 3 Agustus 2020 di parmingguan pukul 10 WIB dong sipul papungu pelean na paduahon patopon ni huriatta do pensiun sian ulaon hapar haladon tua mata si tua es manulang sian wik 5 doho tua mata si tua ape silitonga sian wik sada ala nunga boho umur nasida 15 tahun diare nasalpu. B. Pasahaton huriatta do kenang-kenangan tunasida songon dalatta makamolatehon di pakkubasion dasida nasalilengon di huriatta HKBP Bandung Barat. Laos diacarai madok hatama utusan sian ruas dohot parhalado pilihan sadabe di parbingguon naro si pasahatotta tunasida. Di halaman 5 poin 10 sada persembahan kepada seluruh jemaat HKBP Bandung Barat yang dikasihi Tuhan. Marilah kita bersyukur berkat Tuhan serta beribadah memuji namanya dan berilah persembahan terbaik sebagaimana firman Tuhan dalam Ulangan 16 ayat 16 ayat 16 sampai ayat 17. Janganlah ia menghadap hadirat Tuhan dengan tangan hampa, tetapi masing-masing dengan sekedar persembahan sesuai dengan berkat yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Segala bentuk persembahan baik dalam kebaktian minggu di rumah, persembahan ucapan syukur, persembahan bulanan, dan persembahan sekolah minggu boleh disampaikan kepada Sintua Wik atau langsung dikirim langsung ke OPPO atau GoPay nomor HP 0823 2001 5655 atas nama HKBP Bandung Barat. Tuhan memberkati. Poin 15. Selamat ulang tahun. Sudah perhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat Pasahaton. Selamat ulang tahun. Tuna marulang tahun di bagasan mingguon mulai sian sadarion minggu tanggal 2 Agustus 2020 sahat tu hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2020 saya di pasu-pasu tu hatta manasida na marulang tahun ni di bagasan hai pason hut di lehot tu hatta tu nasida gajang ni umur songoni masih pasatak kos titing di minggu ta sadarion hor semadita salhutna. Nama mulu sandok noluo kudo namar sakale buan sinon dan tuna holomi asa margo gomuse bahen maahu warhitianu mabaur mai
barita hon Yesus na burju tumane sa dosai asa porsea di Yesus tutu dengan pamainmu di sini bahen maahu parhitianmu pasu-pasu mabaur mai ale Tuhanku batu pamau poin pusu-pusu tudungan sudi. Ulana dengan Tuhalak sude songon binay na Tuhon ingot uru piluhut na gale gabe parholong mahon bahen maahu parhitianmu pasu-pasu mabaur mai ale Tuhanku batu pamau main pusu-pusu tudungan sudi di nama molusan dok moluon kodo namar sakale moan sinodang tuna holomi asa margo gomuse bahen maahu parhitianmu pasu-pasu mabaur mai ale Tuhanku batu pamau poin pusu-pusu tudungan sudi. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mengaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mua kadongan saha persyaun di Tuhata Yesus Kristus di bagasan minggu bawaluhon dung trinitatis di pasahat di batado pasu-pasuna tuhita marhite hite hatana natar surat di 2 Musa bidu 20 ayat sada rodi ayat sia. Keluaran 23 ayat 1 sampai dengan 9. Sonom madidok di sini. Dang jadi para ratomu barita gagap. Jala unang paherbang tanganmu rap dohot parjahat.
gabe si tindakkon hageduhon, dang jadi pa iu tomu tahin torop laho majahati, jaladang jadi par pengulu hamu hata bada, manang manulupi hata torop laho papeholhon uhum, napogos pe dang jadi apinanmu di pargulutanna, molo jupako lubu ni musum, manang haludina lilu, ikon mula togi hononmu tu ibana, molo di idaho aludini hala na maka gigi ko mandate di bayan suratna, dang jadi pasobonmu peak, ikon paheummu doi rap dohot binuanna, dang jadi pailongommu huhum tu hala na bogus hasolotommu di parbulutan nai, sai paholang mahosian hata gagap, jaladang jadi mate bunuommu hala na lidang do na tigor, adang ulu au mamitori hala parjahat, dang jadi jalommu si leon-lehon, ai papitung mata ni hala akan atau wor yan anggo si leon, jala di papeol parhatan ni hala partigor, dang jadi longommu hala dagang, ai di boto hamudo rohani hala dagang, ala hala dagang nak kamu najulu di tanah Mesir, ima sahatna, dia mau kadongan saha porsiaun di Tuhata Yesus Kristus di bagasan minggu paweluon dung Trinitatis marulup-ulup huriata gabe Bandung Baraton resop Bandung Barat, jala dada olah kita nama rulup-ulup dok marlasin roha nang pardi surgoi pe, nang Tuhani pe, nang sude halak Kristen di sadok portibion sadok marlas niroha ala di bagasan sadariom patu pautan ma pancakonon ni dongata naung tapilit obar tu protokol ni aturan peraturan ni HKBP di minggu sadarion ma jakonom ma akka dongata rabdo keluarga rabdo pino parnasida ima gabe situa dohot keluarga situa alani marulup-ulup situtudo hita nang pardi di surgoi di bagasan ulup-ulup ta tatangiot do hatan itu hatta di bagasan tikion ima taringot ia hita na pungu dison, ia hita na marminggu di bagasan minggu sadarion, na di gereja ope nang na di bagas nabi, sude hita na pungu ison, nang gosada dang adong na ulu gabi parjahat. Adong ngamang inang siya kita na pungon ulu parjahat, satu pun kita tidak mau disebut orang jahat, semua kita mau disebut orang yang tulus, orang yang benar, orang yang baik. Tidak seorang pun kita mau dikatakan seorang pergagap. Dangarung naulu hita ido jolma na papeol huhum. Dangarung naulu siap kita didok alak na ya. Pasiak-siak kona kana pugus. Dangarung ni. Sudedu hita lomorata didok jolma na burju. Ya. Jolma na baik, jolma na tigor,
jolma nabadia. Alani dauma sian ala Kristen, sian akan naporsia di dewata, naporsia di Yesus Kristus, naporsia di tordi purbadia, mangulahon, ulaon, ima songon tema mingguta sadarion. Sude hita tardo maka gigihon sisip do korupsi. Semua kita membenci melakukan perbuatan suap dan perbuatan korupsi. Sude do hita songon hatan itu hatta di bawah setikon nanggu sada dang adung naulu pargaggap. Gak ada. Tidak seorang pun yang mau. Alai hama kadongan sa porsiaon udo nakin marulup-ulup situtudo par di surgoi nang debata nang sude ala Kristen nak kita di bawah setikon. Alai adong dua hagogohon jod patupahon agugona wasona asa hita mangulahon hajahaton. Ada dua kuasa yang selalu terus menerus. Dua kuasa dan kekuatan ini yang tidak menyukai kita melakukan perbuatan baik, perbuatan benar, perbuatan yang kudus. Firman Tuhan pada saat ini menghendaki kepada kita menjadi orang baik, menjadi orang benar, menjadi orang yang kudus. Tetapi ada dua kuasa yang tidak suka saudara menjadi orang yang baik, orang yang benar, dan orang yang kudus. Adong dua waso, adong dua gugu. Gugu na parjolo, ima natar surat di sada Petrus bidu 5 ayat wal. Jadi kekuatan kuasa yang pertama yang tidak suka saudara menjadi orang baik, orang benar, orang kudus. Kuasa yang pertama yang terjadi, yang tertulis di 1 Petrus 5 ayat 8. Ima dungo mahamu ai alomuna si bolisi maut mengalului si bodutanna. Satu kuasa yang tidak menyukai saudara menjadi penatua yang baik, menjadi keluarga yang baik, keluarga yang benar, keluarga yang kudus, yang terus dia berkeliling mencari mangsanya untuk dia telan, yaitu iblis. Dan itulah yang menaklukkan satu keluarga orang percaya di jemaat mula-mula. Kuasa itulah yang menaklukkan, yang menghancurkan satu keluarga yang pada mulanya baik, benar, dan kudus, tetapi akhirnya dia hancur keluarga itu. Ido nakin epistel tai si Ananias do si Sapira. Mereka jual tanahnya sungguh bagus. Mereka beri persembahan kepada gereja sangat bagus. Tetapi tidak tulus. Motivasinya supaya orang lihat dia baik, supaya orang lihat dia benar, supaya dia dilihat orang yang kudus. Nyatanya Tuhan tidak melihat dia seorang yang kudus, tetapi seorang napapeolhon seorang pargagap. Amang inang, kita semua ingin menjadi orang yang baik, orang yang benar, orang yang kudus, tapi ada kuasa
yang tidak menyukai kita untuk hidup di dalam kekudusan, hidup dalam kebenaran, hidup dalam kebaikan, yaitu iblis. Itulah kuasa kekuatan yang pertama yang terus menerus menghancurkan setiap rumah tangga, yang menghancurkan setiap kehidupan orang-orang percaya sampai hari ini, sampai akhir zaman, sampai kapanpun. Alani marsa doa mang inang gabi situam ima sibulis marsa do iman. Marsa do sibulis sonarion ala ulu hamu ya gabi situamu di tengah-tengah negeri ai. Alana lamu gudang ma alona. Banyak kita menjadi lawan dia. Jadi marsa di mana? Jadi satu kuasa yang menghancurkan rumah tangga seperti Ananias dan Sapira adalah iblis. Itu terus menerus amang, terus menerus. Terus nanti dan hari ini juga. Mungkin itu juga udah bekerja tadi amang. Ya mungkin aja kan. Ya ketika mempersiapkan diri tadi di rumah mungkin mana sepatu bapak, mana ya patok tapi kok ya mungkin aja udah dimulai ya. Jadi tegang semua, mungkin aja tuh anak-anak kau nggak tahu bapak mau ya repot. Kan biasanya begitu pas mau pergi ada kegiatan selalu suami istri anak-anak soal mandi pun patok pada tapi kok iba kan lalu udah dimulai selalu mau begitu ya. Ya ale mulu amu dang adong nakin soni kan dijabung kan. Dinggan do martangnya kamu jabung nakin. Ya berdoa ya tadi ya. Lasrata ubigi ulu do alaki lasrata isi kan ya. Tapi satu kuasa untuk menghancurkan kita tidak suka seperti apa yang diperintahkan di 2 Musa 23 ini adalah iblis. Itu kekuatan yang pertama ya di 1 Petrus 5 ayat 8. Kekuatan yang kedua tidak bersifat person dia, tidak bersifat ya bernyawa dia, tidak bersifat ya benda hidup dia, tetapi dia bersifat benda mati. Ya, kuasa pertama yang menghancurkan rumah tangga bisa yaitu ya seseorang yang bernama iblis. Kekuatan yang kedua bukan bernyawa dia benda mati yang bisa juga menghancurkan kita. Jadi satu hidup bersifat person dia, satu lagi bersifat materi, benda mati dia. Dia tidak bersalah, benda mati itu, tetapi membuat kita menjadi bersalah. Apa itu? Ima natar surat di sada Timotius bidu onom ayat 10. Amai didok si ai urat nasa hajaton do roha haolongan di hepeng. Jadi kuasa pertama menghancurkan kita, rumah tangga kita, diri kita. Dia bersifat hidup, berperson, berwajah, yaitu iblis. Tetapi yang kedua adalah bersifat benda. Dia tidak pernah bersalah, tetapi dia membuat kita bersalah, yaitu uang. Akar segala kejahatan yaitu lebih mengasihi uang daripada segala sesuatunya. Inilah dua, satu hidup, satu mati. Tapi terus mengancam kehidupan kita. Yang membuat kita melakukan gagap, yang membuatkan kita melakukan sisip, membuatkan kita melakukan korupsi. Nomebat di atas ini tadi bagas setikion, ayau pe samingguon saya mar pikir-pikir dong. Ya. Diturpukon yang sangat sensitif dia. Amai, emang ya. Mulai jamu di 2 Musa bidu 20 ayat walui.
Dan jadi jalonmu si leon-leon ini. Wah, tak tahu pendeta seringnya menerima amplop. Ya kan? Ibu adon naraku, saminggon saya marpikirau, bah, atong dang boy jalon ni padita be amplop mulai dunggu jami tahun naraku. Sangat berat ini. Dang boy jadi jalonmu si leon-leon ini. Tapi apa maksudnya ya? Di bergumul doa saminggon apa maksudnya? Ya? Menerima ya, dalam arti ya, gravitasi. Itu istilah modern sekarang ya. Menerima gravitasi. Artinya ya, gravitasi itu berarti saya pakai kuasa saya ya untuk melegalkan sesuatu, akibatnya orang memberi itu kepada saya. Ya. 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 Jadi banyak kita lihat, apalagi yang terakhir ini kita dengar di mass media cetak dan elektronik ya, bagaimana seseorang yang melakukan kejahatan, melakukan gravitasi, menghancurkan beberapa orang pejabat yang mempunyai karir yang begitu baik, tetapi hancur gara-gara gravitasi. Itulah patan namang dah. Jadi ketika saya menerima sesuatu dari hasil kuasa saya, melanggar hukum tapi legal dia. Ini yang sangat bahaya mang ya. Jadi boido amua kasih tuai ya, ya bisa aja itu terjadi ya, di tengah-tengah persekutuan gereja kita ya, kita menggravitasikan sesuatu ya, dan kita mendapatkan sesuatu itu. Odo maksudnya itu sangat sensitif dia mang. Gravitasi itu nampak dia legal, tetapi Tuhan tahu. Seperti Ananias dan Sapira, Tuhan tahu. Alani amang inang markiti tehatan batan di bahasa sadok, kita tahu apa yang dikehendaki Tuhan, tetapi ada dua kuasa yang tidak suka kita untuk melakukan. Atong bagaimana kita untuk mencapai itu? Bagaimana kita untuk dang taralo kita mang, dang taralo kita itu apapun tidak bisa datang dari kekuatan kita. Bagaimana kita melawan itu? Didok di atas itu hata di ulang apostol 5 enakin, jangan berbohong terhadap kuasa Roh Kudus. Unang gabusi todini debatanang di sahur diho. Ya. Kekuatan untuk melawan iblis, melawan ya, gravitasi, melawan sisip, melawan korupsi. Jangan berbohong terhadap Roh Kudus Nina. Ya. Kalau Paulus katakan ya, unang itopi tod di purbadian Nina. Ya. Kenapa? Di Rom 8 dikatakan setiap orang yang dipimpin roh Allah adalah anak-anak Allah. Alani asa adung guguta manginang idom bain di pasat, di bata, di pasat, Yesus di pasat, atau di perbadia tu kita gugu. Ya. Tod di perbadia dong, jangan bohongi Roh Kudus, itu aja. Taralo kita, simbolis taralo kita, ya, materi. Alemol sangat tagabusi to di perbadia. Ketika kita membohongi Roh Kudus, ya, mengunjuni to di perbadia, berarti kita membuka semakin cepatnya hukuman Tuhan hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Alani asa mangalo simbolis, mangalo sisip korupsi hanya kuasa Roh Kudus. Tarlumobi di bagasa tikion amang. Inang nang diamu akamanami do inanami keluarga rapon pinopar muna melalui firman Tuhan pada saat ini didok ya
firman Tuhan pada saat ini katakan, dang jadi, dang jadi, dang jadi. Dokrit di pikiranmu hari ini kata dang jadi. Ya. Jadi neng situamu, dokrit dalam hatimu, dalam pikiranmu dang jadi. Ya. Kata dang jadi. Ya. Ima marhite tiatan di bata di setikon ya. Supaya keluarga ini tidak ya menjadi keluarga seperti Ananias dan Sapira. Ya. Jadi amang inang ya terlumubi kai nanami nang tua ya sangat besar pengaruhnya amang ya inang ya. Jadi mulai dok kamu non amata situaon adung mah persoalan sonon Romamu tinggal homei gawido tamu pamopon di mana wah ulu do isoni kan ya asa saya di atai halak kok tinggal homei udah dapat murah sian duriai lu janai balau do olalau majalo pilihan bulanan idok saya olah nepeng domu situe mana rengotin na gawe ona atamu Romai nata mabigi tong nang ulo yo ya. Nang amat tapi busoni ya. Jadi ya tatai inata situai gawe amat tapi luja mo hoisi ya. Ini berat ya. Nah, karena itu tantangan dan ancaman selalu datang ya. Alana pangarpunun napapituhon ulan situa ya didok tungtakas papungpunguhon aka kewajiban lautu arajan debata ye lama situai menungguli inang pilihan bulan munabah aina ola nido ro amu situa nami ina arong tikiku bah, nah acik roamuna kan, ya. Sering tersinggung kita nanti ya, banyak hal yang menyinggung kita, perasaan kita, pikiran kita. Tapi kalau ada dang jadi, ya, kita pasti bisa mengkontrol diri kita, karena menjadi pelayan Tuhan pasti sungguh-sungguh sangat, ya banyak tantangan dan ancaman. Tetapi marhi teh panjon ni debata pemilik dan debata pos roata ya pos roamuna amang nang ya di pargugui debatamu di dongan itu di perbadiamu di dongan itu hatta Yesus Kristamu la mangulau ya aka silamuna ya dena parjulu ulamuna mamata-matai sude ruas niriata ya mamicang. Ini sangat berat amang ya. Ini mace borat do ulomuna. Mace borat. Tapi kalau kita yakin bahwa dang jadi ya, muruk, dang jadi tarimas, dang jadi mabiar, ya, dang jadi mangisur, dang jadi melarikan diri, pasti ya margugu amu amang dah. Nang dia mua kai nanami, amanami, ya keluarga semua yang pasti dukunglah dengan doa, ya terus menerus supaya bapak mama kita yang akan menerima, ya Ulaun asituon nasihat debata marhite tiuriana margugu nasida ya saddo dia tidak kok kamu di bagas setikion anon mengalusi suku-sukun ni uria diului hamu saddo dang gak gapi ale hasitongat deh ya jadi mulu diului hamu amang inang anon na ulu damu saddo dang bahasa gak gapi tetapi betul-betul ya bahasa kuasa Roh Kudus lah yang berbicara di sana. Ya.
asa dau aka ulon ajar ale tutu si tutu hamu sibuan barita nauli sibuan ya akan nauli akan nadengan di tonga ni uriata atong didongani debata didongani Yesus Kristus mamu didongan tu perbadiamu la mangulaun ulon jala dauma ulaun ajahaton sekita ulaun lo meniruan debatama na taulaun ingat dua kekuatan yang sering yang tidak suka pada kita yaitu iblis dan materi dua kekuatan dan kita bisa melawannya hanya dengan kuasa Roh Kudus bersama Roh Kudus kita bersaksi bahwa Yesus pelindungku, Yesus kekuatanku, Yesus benteng untuk selama-lamanya saya melawan suap, melawan korupsi, melawan kejahatan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martang yang maita. Ale Tuhan amanami jala debatanami. Pardenggan basa para siroha situtudoho. Di paluaso hami makalason minggu sadarion tarlumobi Tuhan. Akadongan nami naing bat jalon nasida ma ulaun asituaon. Di leo koma gogo waso sia todi munabadiai asa tutu si tutu panjommu pamilitomu Tuhan dinasida rapon keluarga rapon pinopar nasida marsi tutu nasida Tuhan lauma kubasi ulaun ni huriai alani marulup-ulup si tutu masude ruas ni huriami mamuka sebatita sahat tulansia na adong di Uriamon do saluhut manang di dia beruas ni uriami nambah dohoti parmingguan di bahasa tikion. Tuhan didongani homa akar ruasmi dinama kirim dinama sait nasida dijabu nang di rumah sakit di pas-pasuo ubat si pangando sinumon di jamaho nasida leonomu hama malum tu nasida asa toktong nasida Tuhan mangulau lo meniroham Tuhan nang suderu asnirami tuhoro pasatami diramotiho didongani ho todi munabadiai ma mangaraya roha pikiran nasida asa siulaon nauli na dinggan na di alomoko nasida Tuhan Tuhan di bagasan sadariope saat di mahami di pasu-pasu maganuk rumah tangga nami Jalo homa namandongani hami Tuhan diganuk ulon nami Tuhan pardusa na gudang doami si sama dosa do pengalasan na mengabati dengan basam doa jalo mahami di bagasan Kristus Yesus nami amin. Sai pa
Diamu amanami do inanami sonari sa maita tu panjakonon ni situa. Tabuka ma alaman 10 marede maita sia bukedem 720 ayat 1 Tolong oh Tuhan saat diriku pakai mau hombar tulomo molodang oh Tuhan meringanan dia diriku dang marah bebei tubuh gospedison manang sonang tahi Tuk Tuhan sasudi ulan hui tundang bedirikon togu matu nature. Hamu alia kadongan na sauriaon di idah mudon waing dongata na jongjong di son na itapilit bain situa di tonga-tongata naing pangiduan nasida pasu-pasu sia Tuhani asa margogo nasida mangulaon tohonan asituan atong tabegema jolo pangaripunan ni ulaon ni situa rap macam masudi calon situa. Nunga tatangion pangaripunan ni ulaun asitioni ima parjulu pangula ni huria donasida mamata-mataon dongan akan napi nasahat tu nasida do mangaramuti parangi nasida molo di boto nasida na urang ture parangi ni manang ise ikon picangon nasidai manang pabuon nasida tu uluan ni huria doho tu padita asa di pature mandasdas dongata tu parmingguan dohot manakasi alana umbain nasoro tulu mandasdas anak boru sekolah asa ondop ro papato manikir akan namar said jal patureon nariko tu nasida dohot nasan natar patu pasa alai na rumikot pasingoton hatan ni debatatu nasida dohot tu mangya kotsa palimaon mangapuli akan namarsak paturehon akan nadangol dohot napugus
paonopon mangapuli aka sipelebegu aka parugamo nasing do aka nalilu asa dohot marsaulion anguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Papituon mangurupi patureon aka guguan do ulaon narikot tu harajaon ni debata. Ope hamuna hina holongan. Nang takas boton nami burju ni rohamuna mangaradoti ulaun asituani. Di baini alusi hamuma na uskonon tu hamu parjolo. Na ulu do hamu mamarangeu parange na tama di jolo ni debata. Do di jolo ni jolma paduaon. Na ulu do hamu majalo ulaun hasituaon. Songon na upajojor ordeng tu hamu patulon. Na ulu do hamu mangaradoti sudi sian nasa roha do sian nasa gugum muna obar tuhatan ni debata molo sadar rohamuna mangului jala marpadaton sudinai jala pabua na ulu do hamu mangula ulon debata rap do ami alusiamuma Roma 7. Atong marsi jalang maita pabuahot ni pada muna dohot pabuan naulu dohamu mangulau nulau ni debata rap dot hami. Situa daman sidabutar telah ditabiskan menjadi sintua penatua HKBP Minggu 2 Agustus 2020. Sebab bukan diri kami yang kami beritakan, tetapi Yesus Kristus sebagai Tuhan dan diri kami sebagai ambamu karena kehendak Yesus. 2 Korintus 4 ayat 5. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Atong marsi jalang maita pabuahot ni pada muna jala pabuahon na ulu dohamu mangulau ni pata rap do tami. Situa maskot pulgan sidauruk telah ditabiskan menjadi sintua Minggu 2 Agustus 2020. Layanilah seorang akan yang lain sesuai dengan karunia yang telah diperoleh tiap-tiap orang sebagai pengurus yang baik dari kasih karunia Allah. 1 Petrus 4 ayat 10. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Atong marsi jalang maita pabuahot ni pada muna jala pabuahon na ulu dohamu mengululon debata rap do tami. Situa Edward Simanjuntak, apa yang telah kami lihat dan yang telah kami dengar itu kami beritakan kepada kamu juga, supaya kamu pun beroleh persekutuan dengan kami, dan persekutuan kami adalah persekutuan dengan Bapa dan dengan anaknya Yesus Kristus. 1 Yohanes 1 ayat 3. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah
sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Atong marsi jalang maita pabua hot ni pada muna tu debata. Jala pabua naolo hamur rap dot ami mangulau nulon debata. Situa Tigor Agus Christian Simanjuntak telah ditabiskan menjadi sintua Minggu 2 Agustus 2020. Tetapi apa yang bodoh bagi dunia dipilih Allah untuk memalukan orang-orang yang berkhidmat, dan apa yang lemah bagi dunia dipilih Allah untuk memalukan apa yang kuat. 1 Korintus 1 ayat 27. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Atau marsi jalang maita pabua hot ni pada muna tu debata. Jala pabua naulu hamu mengulau luan debata rap dot ami. Sintua Nelson Situmorang telah ditabiskan menjadi sintua Minggu 2 Agustus 2020 untuk memperlengkapi orang-orang kudus bagi pekerjaan pelayanan bagi pembangunan tubuh Kristus. Efesus 4 ayat 12. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Atau marsi jalang maita pabua hot ni pada muna tu debata. Jala pabua na olu do hamu mangulau luan debata rap do tahami. Sintua Korli Borusianturi telah ditabiskan menjadi sintua Minggu 2 Agustus 2020. Tetapi waktu ia yang telah memilih aku sejak kandungan ibuku dan memanggil aku oleh kasih karunia-Nya. Galatia 1 ayat 15. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Atong marsi jalangan maita pabua hot ni pada muna tu debata. Jala pabua naulu do amu ngulau luar debata rap do tami. Sintua Dapot Parulian Purba telah ditabiskan menjadi sintua Minggu 2 Agustus 2020. Sehingga hidupmu layak di hadapannya serta berkenan kepadanya dalam segala hal, dan kamu memberi buah dalam segala pekerjaan yang baik dan bertumbuh dalam pengetahuan yang benar tentang Allah. Kolose 1 ayat 10. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Atong marsi jalang maita pabuah hot ni pada muna tu debata. Jala pabuah hon naulu do amur mangulau luar debata rap do tami. Sintua Arisma Tutur 4 Siringo-ringo telah ditabiskan menjadi sintua Minggu 2 Agustus 2020. Sebab engkau harus menjadi saksinya terhadap semua orang tentang apa yang kau lihat dan yang kau dengar. Kisah para Rasul 22 ayat 15. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Atong marsi jalangan maita pabua hot ni pada muna tu debata. Jala pabua naulu dohamu mangulau luar debata rap do tami.
Sintua Siol Situmorang telah ditabiskan menjadi Sintua Minggu 2 Agustus 2020 dan kami adalah saksi dari segala sesuatu itu. Kami dan Roh Kudus yang dikurniakan Allah kepada semua orang yang mentaati Dia. Kisah Rasul 5 ayat 32. Usahakan supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Atong marsi jalang maita pabua hot ni pada muna tu dewata jala pabua na ulu hamu mangulau ulon dewata rap do tami. Sintua Darwin Nababan telah ditabiskan menjadi Sintua Minggu 2 Agustus 2020. Juga untuk aku, supaya kepadaku jika aku membuka mulutku, dikaruniakan perkataan yang benar, agar dengan keberanian aku memberitakan rahasia Injil. Efesus 6 ayat 19. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Belum lagi yang belum. Atau amanami do inanami naung di jakon gabi situa di do debata tuhamu lau mangalun gugu du waso tuhamu mangulaun ni di do debata ma songonon tuhamu sadi parohai Tuhan debata aman itu hatta Yesus Kristus mahamu marhite hite todi porbadia maka burjuhon si ulomuna na pinasatu hamusa darion asa marsangap debata di tonga-tonga ni urianai. Amen. Atong dopako kamuma hamu maradupon ruas ni uria. Ima tutu ale Tuhan, hujakon hami mana sida nagabe perhaladom, di hami lau mamata-matai. Madadas dohot paingoton hami, laos dohot mahami nuaing martangiang tuadopamu nabadiai, asa pargoguamu huhut parbisuhono munasida, laho mangaradoti tohonan naung yang pehonmu tunasida sadarion. Atong martangiang mahita. Ale Tuhan debata aman amin nadi bonagicang. Muliate maroh nami tuho alani asi ni roham dia akadongan namion. Saya tabai maturuan nasidia akasilelehon ni todi porbadia. Asalam maroha jal lalam mergugu nasida mengaroti tohonan nasahatu nasida. Hasima roham do disudiruas ni uriamon. Asalam hot aporsion nasida be. Jalalam ture parangi nasida mangitoko sungguli maruanami asa masih haulongan udang adong sipicangon diami asalam rarat arajamu jalalam marmulia goar munabadiai. Amin. Udul mahamu. Atong tabigima
hata na mewakili nasida di naung di jalo nasida ulo na situan. Pinasama mewakili situan na baru majalo tohonan. Shalom. Horas madihita saluhutna. Moliate di Tuhata, moliate di Tuhata, moliate di Tuhata. Perjulu sahali, tamado hita, jala toktong do hita madok moliate gudang tu Tuhata perdingkan basa, ala asi dohot holong ni rohana, napatol hason, napataruho kita saluhut, damang dok dainang, tu bagas joroni Tuhan, imana lo marsaur, mabege hata ni Tuhata, marhite-hite, amang padita resot di hari Minggu sadarion. Namang ihut di amang padita resot nami, di amang dot inang padita roida, inang padita CN, amang padita C Simanjutak, amang padita Desi Hobing, suang songoni dohot amang padita L Manulang, amang padita Torang Pajaitan, dohot inang Diakones. Na dohot donasida mangeta-heta, dohot napatakason. Tugas manang kewajiban ni huria nalomar hobas di tonga-tonga ni huriata. Jadi di bagas tikion diamang padita do dinang padita nami dohonon nami mamolete gudang dinaung diajari amang dohotina kami. Dinaung dibimbing marhite-hite diskusi doho parsiajaron namacai gudang. Taringok tu hata ni Tuhan, taringok tu aturan peraturan ni HKBP, taringok tu dokman ni HKBP, taringok tu buku edde taringok tu agendata. Jadi macai harga dia mang dohot inang mudah-mudahan boy gabe bohal nami dinalau mangula di tonga-tonga ni huriata. Suang-songoni dia mang parhaladu nami amang dohot inang situa mulati godang di hapor seon manang di kepercayaan nyamang dohot inang namang eta-eta namang alian naka pangatusya tuhami jala mangalian gogo mangalian semangat tuhami sehingga boy tol hasami tu hari sadario namang inang tong-tong do yalani semangat sian aka damang do dainang aka senior nami aka amang do inang situa moliate mamang pangiduan nami tok-tong ma dongani tok-tong ma pargu lian semangat di hami mangula madongani amang do dainang mangula di tonga-tonga ni bagas ni Tuhata lumobi ma dia kadamang do dainang dohot na poso bulung nami nama militami songoni dok nyamang padita nakin nama militami paborhato kami siat tongan niwita masing-masing molope na di tugason sadarion na di tabalhon sadarion na di tahbison sadarion holan nasian wek sada wek onom wek 10 wek 10 sada dok wek 10 tolu alai yakid dohami na di paborhat akadamang dok dainang sudewik na adong di HKBP Badung Baraton sudah ruas ni HKBP Badung Barat, sudah dohamu pabarhota kami amang imana lomar guru manang learning situa. Jadi amang do tamu inang tugas na sangat berat doon. Dang margogo hami amang do tamu inang gale do hami. Ale pos rohanami di bagasan duduk do seret ni rohanami manggi do hami. Di tangyangnya kadamang do dainang. Di tangyangnya amang padita do inang padita, di tangyangnya amang parhalo do inang parhalo nami amang do inang situa. Asa boy margogo hami songoni do ni ede tanakin di nomor 770 asa dipatau tuha kami mangula di bagas joroni tuhani manogu-nogu manang patakason marhite-hite pabayan nami pakatan nami gabilam tabba akka bilangan ni naporsea di Tuhata pos rohanami amang ditangyangnya kadamang do dainang margogo hami jalaboy hami mangulahon hata ni Tuhata marhobas di tonga-tonga ni huriata songoni mahata siya kami amang jalo hamu mahami marhobas di tonga-tonga ni wikta di tonga-tonga ni ruasta songoni mahata siya kami mulai tema di hita mulai tema di Tuhata Pinasa matiki mewakili sudi ruas ni huria agabi Bandung Barat esok Bandung Barat. Salum, Salam. horas malihita saluhutna ruas ni Bandung Barat. Dihamu amang
long terpilih hamu di pasu-pasu Tuhata. Majalo hasit tuau ni nang adong di nang nami sahalak sebagai ibu melihat sebagai perempuan maju sebagai situa pada sehari-hari on melihat nang margogoma amanami di pasu-pasu Tuhata ma hamuna mangula di polak ngi Tuhata di Bandung Baraton Hamisian Ruas HKBP Bandung Barat mengucapkan selamat menjalankan tugas yang Tuhan berikan kepada setiap situa masing-masing nak pesoulokon marsada-sada nang tung inanami margogo mahamu lau mendukung akama namion asaboy berjalan dengan baik menjadi berkat bagi Bandung Barat, hidup Bandung Barat, songonima mau liate. Late madinasida pinasama tu mewakili para ladu. Horas, Pas. selamat hari Minggu mari kita. Parjulo, mulai te kurang mata pasahat Tuhata perdenggan bahasa. Di naung sadarion, naung di tabison hamu dongan situa di Huriata HKBP Bandung Baraton. Dan kurang bedo honon nami, parjulo donon nami, ia hamu teman sekerja partner di totongan di Huriaton. Lapatanna hita rap mangula, rap tangiang marsi tangiangan, sama-sama menopang, bekerja sama padimudimuton, pakubasion di totongan di Huriata, lausongoni di tongotongan ni ruasta week lepas per week. Sarana yang dohonon nami, taringo tahu di pemberdayaan nami, di pemberdayaan parhalado nadong di pamasa di Gambung Lembang, holanido na huingot. Na di pasaha ni Dr. Tinambunan Hatihai, di dok songonon, tanpa aku juga kerajaan Tuhan akan berkembang. Tanpa aku juga HKBP Bandung Barat akan tetap berdiri dan berjalan melayani masyarakat Manang Perwasna. Lapatanna unang adong guru diau, unang dibabalik, anggo soalaniau unang gabi songoni, anggo soalaniau dang adong HKBP Bandung Barat, anggo soalaniau dang dengan pakobasion di HKBP Bandung Barat, dang songoni. Tetapi kita balik, tanpa aku juga pakobasion di HKBP Bandung Barat tetap akan berjalan. Nanang dohonon na kita on ula-ula nama tolpang. Kita tidak ada yang sempurna. Jadi songona udokon nakin, mari kita saling menopang, mari saling membantu, bekerja sama di totongan Huriat Town, bohama sedinggan nalau padimudimuton pakubasion di totongan Huriata. Jala tambahan, saya totong dohui ngoti godaan selalu ada. Tantangan gudang narotu hita hasituaon. Na berjulu dohonoku songonidok yang padita nakin sada Petrus 5 ayat 8. Takas didok di simulu tabuka. Jaga ma rohamu, torang ma rohamu. Ay nama otaot do alomuna si polisi. Nama ngalului nanaing bodutonna. Kita itu harus selalu berangkat dari motivasi holong. Molo sesan holong deta borhat, marisong manon na taula di totongan huriaon. Alana si polisi sangat malo. Sudedo boy dipakai si polisi. Bodo dipakai hagaleotta. Boy dipakai habis tarotta. Boy dipakai ha adongotta. Mabayan hita gabi tarujun mangula di totongan huriai. Alanima motivasi sebagai situa dohonoku borhat mahita sian holong nasiat debata ima songon kata sambutan sekami donga musa tohonan parhalado di HKBP Bandung Barat
Tangiang marstangia kita, mari kita bekerja sama saling menopang tujulanon. Budima upasatami mardongan moliate. Jong maita salutna marede maita set bukede pitoras 20 sia. Tuliat mortibion, Nina Jesus Kristus Tuhani, Nina Jesus Kristus Tuhani. Baritahon ma, barita na uliin, tu saluhut na tinopain, tu saluhut na tinopain. Asa marlas ni rohama, langit ng dot ajak kajangin, marorolong-olong pagkaladangi, rodihaw na diharangani. Martopap-topap sungai, marhasak-hasak tanong lauti, marorolong-olong maportibion, nang sude na pangisinain. Amen. Tatangyakon mapiliata, ale debata amanamina di banua gijang, hodo haroran ni saluhut si leo-lehon na dinggan, dohot nasa uli bahasan na mauli utus. Kupasat hami masyan nan leo mitu hami, pilihan nami tuho, sejalo may gabi uap na ucus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, aso para siya kami pilihan non pati buluhon arjom, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maranami marhite iti tordim, asalam terdahami godang ni silelom itu hami, asalam girgir hami madok mulat itu ho marhite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Nasana dilehon di rudi pamataku, Ostaro gogoki rudi salut artaku, upasah hati Tuhan, Yesus Ali amanami na di banua gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajonmu, saya saop malamoni roham di banua tongoon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion anguluan siapari, si sama dosa nami sama panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tu gion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna arajaun, dot pagukun, rodi asangubun, saleleng dileleng na. Amen. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama boina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama boina tuho,
jala di pasar homma, damena tutur di munabi. Amin. Amen. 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 Selamat hari Minggu Madita, obar tu protokol maita toktong sian pudima parjulu keluar. Moloita aka isom maita.